aus dem Reich vun der Herrlechkeet erofkoum, ausgeschwat duerch d'Zong vun der Muecht an der Zong vun der Muecht an der Stäerkt, a wat de fréie Propheten offenbart gouf. Dorauser hu mir déi déif Essenz geholl, déi vun der Kierz zrëckleet, als en Zeeche vun der Gnod fir déi Recht, fir déi Gerecht. Dass si dem Herrgott senger Allianz trei bleiwen duerch hiert Liewe sei Vertrauen erfëllen an am Reich vum Geescht den Edelsteen, den Edelsteen vun der gëttlecher Dugend kréien.